Imehi tisaraṇādānehi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mātāpitādīnaṃ guṇavantānañca mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle miharaṃ sasenaṃ mahatā vijayo sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgikāre yapaṭṭho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto, niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo, santin jitendriyo, sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto, anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅkhiyā atītā ca, ye ca saṅkhiyā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅkhiyā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ. Saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yo kappakoṭiṃ hepi appameyyaṃ kālaṃ karonto atikukkalāni khettaṃ kato lokahitāya nātho namo mahākāruṇikā sattā asambuddhaṃ buddhanisevitaṃ yaṃ bhavyābhavaṃ gacchati jīvaloko namo avijjātikilesajālaṃ vattaṃ jinottamavarassa tassa guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiñāṇapabhūtehi yutto khettañca ñāṇaṃ kusalādhikānaṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Vandāmi buddhaṃ bhavapāratannaṃ tilokaketuṃ tibhavekanāthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhesi janaṃ anantaṃ yaṃ nammadāyanadiyā puline ca dhīre yaṃ saccabaññagirikesu manīcarakkhe yaṃ tatthayoṇakapure munino ca padaṃ taṃ pādalañcanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamallikesu vaṇṇapabbate su suvaṇṇakūṭe yonakapure nammadiyaye natthidiyā pañca pādavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Sabbe puratthimā yadisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe puratthimā anudisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe dakkhiṇā yadisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe dakkhiṇā anudisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe pacchimā yadisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe pacchimā anudisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe uttarā yadisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe uttarā anudisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe heṭṭhimā yadisā avereyā sukhī hontu sabbe uparimā yadisā yasatā avereyā sukhī hontu sabbe sattā avereyā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbadhehi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu rājāno. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no saddhiṃ. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atha ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti te katvāna nivedayuṃ. Sabbe lokamhi ye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhan cetasā te.